Vawleicung khuazaram ki ummi dawtmi u le nau hna, dam in nan um cio maw? Lengcung tlang nih lunglawm le hmaipanh tein kan don ṭhan hna. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. Pathian dawtnak thawngin February ni 17 kan phan ṭhan cang. I lengcung tlang nih lengcung tlang thawng a chim ka chim i a ra ngaimi nan dihlak cungah hika hmun in lunglawmnak chim cawk lo ka nei ti kha hika hmun in chim sa ka duh i thawngpang ka chimmi kha a ngeimi a ngei man lomi nan um la cun nizan zong thawngpang ka chimmi te kha ngaih khawh zong kha si ṭhan e ti kha hika hmun in chim ka duh. Atu i fiang khawh chung in thawngpang update nihnih kan theihmi pahnih te sothuh point tein chimphuannak kan ngei lai. A dih dong tiang thazaang nan kan pek cio hna lai hika hmun in sawm kan duh hna. A pakhatnak kan chim dingmi cu Hakha ah mino mino pathum an tlaih hna ti kha kan chim lai. I February thla ni 16 ah khan Hakha in Rengkung lei a kalmi a kalmi motor Hakha man motor cu zinglei nazi pakua hrawng ah kha ai thawk ti si. Mah aa thawk ah hin Hakha lonh ah vun lonh keih ah khan ralkap nih khan an check hna. Mah an check hna i khan mah ah khan minung pakhat mino pakhat in a fung a fung chungah kawlralkap nih aa ralkapmi photo an rem lomi photo te hmanthlak te an hmuhpiak ti si. Mah caah cun an a hawile pahnih zong kha an tlaih chap hna i minung pathum an tlaih hna ti si. Mah ka hin an chimmi cu driver te hna zong nih an chimmi cu nan fung chungah zeihmanh zeihmanh chia hlah u, ralkap nih khualtlawn ah hin fung ṭel fung check lengmang si ti khian kan au tawn ko hna, kan chim tawn ko hna. Atu bantuk in thil a cangmi hi khuaruah ngai zong a si ti kha driver le spear nih an chim ti kha thawng kan theimi si. Cucaah mah hi mah an tlaihmi hna hi khoika dah an chiah hna lai, palek zung ah an chiah hna lai, ralkap rungtlang sakhan ah an chiah hna lai ti hi atu tiang thawng kan thei kho lo ti si. Cucaah atu bantuk ah hin zeikhom sia khual tlawngmi Rengkum lei si zongah khoika khoika khual nan tlawng paoh ah nan fung chungah zeihmanh zeihmanh chia lo tein nan um nan umnak lai kam in sawm kan duh hna. A ruang cu Kawlralkap nih NUG le PDF hi an cihmih rungro kha aa timmi a si caah atu bantuk ah hin ralhrang nih hin telephone hi a check i NUG le PDF, CDF nan pehtlai maw ti kha zohfelnak a tuah lengmang ti kha thawng kan theimi si. Cucaah zeikhom sin kan um nan um nan kalnak cio popoh ah khua kan tlawng cang lai nan ti ahcun nan telephone kha check ta u law nan check dih hnu ah thawngpang chimmi siseh a dangdang ralkap uniform siseh cun a dangdang meithal ti bantuk nan hmuh suah si ahcun nan save suah si ahcun mah kha nan phone ah khan delete tuah colh u ti kha hika hmun in chim ka duhmi a si. A ruang cu ralkap nih khan mah kha aa ralkap cemmi a si caah. Cun Min Aung Hlaing hin atu hi Biosawṭi timi hi biatak tein a kalpimi a si. A ruang cu atu hi amah lila bak nih atu hi Biosawṭi dir ding ah khan pitu tingṭan pek ding ah khan atu hi zei kan ti khual a tlawnnak siseh amah a changtu Suing zong siseh he chet ti atu hi an tawlrel cuahmah cang ti thawng an theih. A ruang cu ralkap hi an sungh thluahmah cang caah PDF an tei ti hna lo caah atu bantuk hin an der thong tuk cang caah ralhrang hi hi bantuk in atu hi pitu silei hi biatak te ṭang a lak i ralkap palek cheukhat nain atu pitu si a kaimi siseh Biosoti kan ti lengmang mi hna khi mah khi nawlngeihnak an nei deuh ti si. Innkangnak nawl zong an pek hna. A dangdang zong nawl an pek hna i an duh paoh in khuachung he an cangvai nak nawl kha ralhrang he nihin Min Aung Hlaing nih hi bantuk in Biosoti hi full power bak a pek hna ti thawng an theih. A ruang cu annih ralkap kha an tha der tuk caah hi bantuk in full power a pek hna si ahcun keimah le an ṭang lai, biatak tein thil an tuah lai i hi bantuk in an thathonak ding caah ka tuah hna si ahcun PDF le NUG hi kan theih ko hna lai, kan tei ko hna lai ti ruahnak an nei. Cucaah NUG khua dan cangvai khua dan um zeitindah ṭhutdir ti thawngpang zong kha hlek khawh ding atu he he le chep ti kam hnih kam khat in aa zuam cuahmah lio si ti kha thawng kan theimi si. Cucaah atu bantuk ah hin Min Aung Hlaing ban amah pumpak bak in zei kan ti lai ralkap paisai a la ciami zong hriamnam i tlaih ṭhan in PDF an do duhnak ding siseh, cun a dangmi vialte zong mino tete hna zong kha PDF an do duhnak ding dah thawhnak ve lo na nan umnak hmun cio nan tuah hna lai ti kha khual a tlonnak ah zei kan ti lai atu hi a chim thluahmah hna ti si. Ralbawi sinah mu ralbawi sinah a chim thluahmah hna i mah kha a lamkip in zeitindah ralhrang kan PDF hi kan tei khawh hna lai ti kha atu Min Aung Hlaing rural bak nih amah lila bak nih aa zuam cuahmah ti kha thawng kan theimi si. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu pupa pupa khuapawng kahdohnak ah ralhrang pathum 30 reng an thi ti kha thawng kan theih. Sagaing ramṭhen i Sagaing ramṭhen ah Zimaping peng ah Po Zimaping peng Po Po peng khua le zei ka ti lai Tama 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 pin an ti. Tamapin Tamapin karlak ah Zimapin PDF le Kawl ralkap hi biatak tein an i kap ti si. Mah hi thlan hlei ruk a si. Zarhlei nazi pakhat le a cheu hrawng hi an i kap ti si. Mah hi zei kan ti lai Mah Zimapin PDF hi an i kaptu hi Saya San timi nih a ṭhirualmi hna an si. Amah nih a zohkhenhmi hna an si ti kha thawng kan theihmi si. Mah hi mahka hi kahdohnak hi ralhrang 30 an thi ti si. I mah Zimapin zei kan ti lai mah Kawl ralkap hi minung 60 hrawng an si i pale in Zimapin lei ah kal an i thawh an i minung 60 hrawng an si tikah mah ka peng khua ah hin nikhat an caan nikhat an riat nikhat an riah hnu ah a thaizing an i thawh ṭhan i mah an i thawh ṭhan hnu ah khan zanlei nazi pakhat le a cheu hrawng ah hin Zimapin PDF Siasan nih a zohkhenmi hna ṭhihrualmi hna nih bom le meithal in an doh hna. An doh hna i mah ka ah khan ralkap minung 30 bak an thi ti khi a si. Ralkap kha a thimi kha an tam tuk cang caah helicopter tiang kha a au i helicopter tiang a hman cang ti si. Mah helicopter tiang a hman cang caah an hriamnam le le veluk aa thlau tuk cang caah Zimapin PDF kha hnulei an ton ti si. I mah hnulei an ton kha Zimapin PDF lei hi ahohmanh hliamhma a tuarmi hi a thimi hi um lo tein hnu le an ton khawh ti kha Zimapin PDF in thawngthan nih thawngthannak ah kan theihmi si ti kha hika hmun in chim ka duh. Mah ka hi mah ka hi bomb in an kahmi hna hi bomb in an kahmi hna hi mah Zimapin PDF nih meithal in an kah hna bomb in hriamnam ngam in an kahmi hna a si i mah hriamnam ngam an kahmi hna hi a ruang hi as ve lo hi cheukhat a thei lomi nan um le lai caah van chim phuan ta ka duh tami cu a luan ciami ni 11 ah khan Zimapin PDF mah siasang a PD a hruaimi hna nih Maiṭa Tower kha thlan ni 11 ah khan an ra puah an ra puah. Mah an ra puahmi kha a tungtlang vialte kha lak in hriamnam kahnak ding caah ser kha an i tim. Mah caah cun mah kha an puah i mah cun hriamnam cu an ser. Mah an sermi cu lamhla kahnak bak a si i mah lamhla kahnak bak ah cun atu bantuk ah hin nizan ah khan an ser khawh chuahmi in an kah hna i hi bantuk i 30 renglo an thi ti kha thawng kan theihmi a si. Zimapin PDF hi Maita Tower hi an hrawh i bom an ser, bom kan an ser, meithal tiang an ser. Cucaah upa awk tlak taktak upa awk tlak taktak an si ti kha hika in chim chim ka duhmi si. Cucaah hmailei caan zong ah Zimbabwe PDF bantuk in PDF vialte le CDF vialte hi kan sin hnga fingkhur te um cio usih ti kha kam in chim ka duhmi si. Cun thla 13 ah zong kha Thantlang in a kang. inn 20 renglo a kang. Mah kha rabuai, ralbuai zong kengpa bom nih a pu a suai i a kut a ke zei kan ti la bul la bak in tan la bak i cheu la bak in a puah hnawh ruangah an ni lila nih an an chiami kha a lam sual i mah a puak ruangah an thinhung i Thantlang inn an khang ṭhan ti kha thawng an theih. Mah inn khangnak a sian inn sang si inn 20 reng lo an khang e ti kha thawng kan theihmi si. Ralkap hi an ni pakhat an thi siseh harsatnak pakhat an tong papoh hin Thantlang ah hin inn khangh hi an i or lengmang an i lak lengmang ti kha thawng kan theih khawhmi a si. Cuta Thantlang inn a kang pohpoh nan theih ahcun Kawl ralkap le sungzatlaknak pakhat an tong ti kha kan theih khawhnak ding ca hika hmun chim chap ka duhmi si. Cun a donghnak lei ah vun kal usilaw KNA, KNLA le Kawl ralkap Zarhhnih chung kahdohnak ah ralkap 61 an thi. Ranglo an thi ti kha thawng an theih. Mai KNU Brigade 5 umnak hmun Papum District ram chungah January ni khat in na 15 tiang hi Kawl ralkap le KNLA kahdohnak fak ngai a chuak. Mah hi kahdohnak ah hin 156 an i kap. Ralkap le KNL hi 156 an i kap i mah ka ahcun Kawl ralkap lei hi 61 an thi i hliam a tuarmi hi minung 51 an si. Cun KNLA lei hi minung pathum an thi ve i minung 19 nih hliam an tuar ti kha thawng an theih. Mah ka hi Kawl ralkap nih Bawm in voi 70 renglo hriamnam tlangtlang bak i a ṭhuat hna. Cun helicopter cung lei in voi sarih renglo hin a ṭhuat hna ti kha thawng kan theimi si. Mah ka cu minung khuami minung 13 a nunnak a liam. Hliamhma a tuarmi zong an um. Inn zong hi atu bantuk hin inn zong hi a tam tak a hrawhpiak hna ti kha thawng kan theih khomi si. Cun a donghnak lei ah zahan i ka thawngpang ka ṭialmi chungte kha van char in van chim ta ka duhmi cu CDF, KKG le Hakha CDF i bawmh in ralhrang an kah hna ralhrang paruk an thi ti kha thawng an theih. Sagaing ramṭhen Kalay peng thlanglei i zei kan ti lai Zingci Aung khua a ummi umhmun a khormi ralhrang cu February thla ni 16 zanlei nazi 4 hrawng ah khan CDF KKG le CDF Hakha nih nazi pakhat tluk an kah hna. Mah khakha nazi pakhat tluk an kah hna i ralhrang lei hi minung paruk an thi ti kha thawng an theih. I Kawl ralkap hi an sung tuk cang caah a tuah awk an thei ve ti lo caah inn hi inn panga hrawng ralhrang nih hin an khangh ve ti kha thawng an theih. I Hakha CDF le KKG lei tu cu ahohmanh hliam tuarmi le a thi lomi um loin hnulei an ton khawh e ti kha CDF KKG nih khan an cathannak ah an langhter ti kha vun chim ka duh. Cun atu hi a dang CDM a tuahmi kha cu ka chim ti lai lo. Nan theih cio ko lai. A dangdang zong nan chim i a huat in ka chim cang lai. Nizan i Matupi in CDM a tuahmi zong an um. A dangdang CDM tuahmi zong an um. KNA le sinah zong an i fawmmi an um. Cucaah a hlan ah ka cun Buci Ling Ṭhe Aung nih minung 2000 hrawng an si cang lai ti a rak chim. Cu 3000 an tling cang lai ti si a chim. Asinatein zahan ah RFA nih Zaw Min Htun, Zaw Min Lung biahalnak an tuahnak ah CDM a tuahmi cu an um ko. Asinatein an tlawmte ti lawng ka chim. Asinatein an tlangcung hriamtlai phu le velo vialte nih total in an van tuah tikah zapi te an tuah tikah Kawlram palek le ralkap hi atu tiang CDM a tuahmi hi minung 15,000 tluk nih CDM an tuah cang ti kha thawng kan theihmi si. Cucaah zei kan ti lai atu CDM a tuahmi 16,000 an 15,000 tluk an si ahcun ralkap he a thimi a thi a lomi vunpong ahcun Kawl ralkap hi tinga chungah hin a zapi te total vunpong cu 30,000 deng hi ralkap hi an tlau cang ti si. An tlau cang ralkap chungah an um ti lo. A thimi an um lai CDM a tuahmi. Mah cu tluk a si tikah ralkap thazaang atu a yaw tuk cang ti si. I thazaang a tlawm tuk cang i ralkap hi von tuah ahcun tinga chungah hin zunguan ṭhan hi tingkhel a cheu hrawng an si lai i zei kan ti ting thum le cheu hi ral a tumi an si meithal tlaimi. Asinate ral a tumi taktak maka kha zuzu an um ṭhan la zei kan ti lai si le velo an um ṭhan lai cenan a zeimi hna ṭum an um lai kumandu taktak mu a thiammi taktak he cu tingkhal le cheu hrawng an si lai. Cucaah atu bantuk hi ralkap hi a sung thluahmah cang caah Min Aung Hlaing hi a ther bak a ther. A ther caah atu bantuk ah hin zei kan ti lai Pitu sit training zong a aumi hna si ti kha hika hmun chim ka duhmi si. A rau hlan ah kan te lai, kan te hrimhrim lai. Cucaah ramleng le ummi vialte hmunkhat thingka tein ṭangrual tein lungka tein ṭangṭi usih law cun kan Chin miphun ralkap a simi CNA, CNF caah zong hin biatak tein kan kawsam hram usih. A hnu lei ahcun a donghnak cu kan tei hrim ding a si cang caah atu bantuk kan dothlennak ah hi cun hmailei ah hi bantuk kan tong lai ti ti khawh si lo. Atu kan tei ahcun kan tei chin fapar chan tiang si lai. Atu kan tei lo ahcun kum zeizumazam kan tuar thang lai. Cucaah ramdawtnak thinlung he nulepa a simi vialte nih ngaihchiat chawva siseh ruahnak siseh ṭangṭi hra usih ti kha hika in chim ka duh i atu cu online siping nih a kan thah dih i zei kan ti lai thil a zuarmi lei nih khan kan nu le cheukhat cu an kal dih cang i thawngpang a chim kan chimmi le thong ram chung kong dothlennak kan chim hi a zor ngai cang. Khua ka ruat le ka ngai zong a chia. A ruang cu hi bantuk in kan ram harsanak kan tong lio le ve lo rio ah hin thawngpang an chimmi te lawng thar kan pe cio tuah u. Cun kan nih lei nan kan pek lo zong a dangdang le pe cio tuah u. Online lei zong pek ding a si ko nain atu cu zei kan ti lai online lei nan pek hlei ah ka lei hi zong ve pek ve ula ṭha ngai ko nain online lawng te khan nan tlau dih cang caah mah online nan tlau ni zei kan ti la online ti online thil nan le khan zuar le khan nan tlau dih tikah khan kan dothlennak hin phaisa zong he ngeichia sova zong he a zor suang hnga maw ti ka khua ka ruat ngai ka ngaihchia ngai ka lung aa nuam lo ngai. Cucaah online shipping hi thil an zuarmi cu nu le pa u le nau hna atu hin ke hmailei caan te um ko lai. Sinatein zoh ve ko u, zoh hlah u ti kan ti duh hna si lo. Asinatein ran le miphun ah vaurawng nih an aumi siseh khuaika khuaika pa au khuang ah hin thazaang rak kan pe cio hram u si law cun ngaihchia chawva i CDF siseh CNA ca siseh thazaang he ra chuah hram ko u sih. Zeiruang ah ti cu atu kan dothlen atu lawnglawng si lai atu lawnglawng si lai i hmailei ahcun ei ka tuah duh maw ka ve lo duh maw ti na ti zong na thazaang um lio ah na tuah lo ah cacan nih an kal tak lai. Cucaah atu hi kan dothlennak hi zei kan ti lai atu hi kan tei si ahcun techin fapar chan tiang luatnak Chinram miphun luatnak kan hmu lai. Atu kan tei lo si ahcun khi hmailei techin fapar zeizat tiang dah kan van rauh rih lai theih khawh si lo. Cucaah ramchung ramleng ummi vialte zumtu u le nau nu le pa hna hmunkhat thingkhat te ṭang in sin CDF caah kan kawsam usih ram le miphun le ram caah thlacam usih ti kha hika vun leng cung tlang nih vun vun sawm hna kan duh hna. Ka video a zohmi i like like le follower tuahmi nan dihlak cung Bawipa in thluachuah pe hna seh. Cun mithar na si ahcun ka ka video hi ka page hi follower tuah like tuah hmailei ah thawngpang thar kan chim tikah olzam tein na hmuh khawh lai ti kha hi kam in sim ka duhmi si. A ka zohmi nan dihlak cung Bawipa in thluachuah pe hna seh. Chun ṭha mang ṭha rih ko ne u.